Ja moin, mit dem schönen Bild starten wir in eine neue Folge. Wo sind wir da? Oh, das ist das Büro vom anderen. Oh, das ist alles Stellen. Ja, schon nichts, was ich dringendst wahrscheinlich brauche. Die Trick könnte ich dringend brauchen. Ist so eine Frage. Das darf ich? Hat Geldproblem. Das wird erforderlich. Hier auf dem Grab soll das sein. Da haben wir ja 1112 Bits. Muss ich das irgendwann wissen? Geh mal rein. Ducken ist nützlich. Es aktiviert die Tarnungen, das sollte ich auch mehr machen. Ein Halator habe ich ja nicht mehr. Das habe ich bitter müssen merken. Ich könnte zur ersten Nebenmission ein bisschen nachher und die Schuldner aufsuchen, weil überall dort bekommst du sicher auch irgendetwas. Viele sind so in Geschäften. Oh, Stufenaufstieg. Jawohl. Nahkampf nehme ich auf 20. Dialog ist nicht schlecht. Tarnung könnte ein bisschen mehr sein. Begleiter, nein, das nehmen wir noch nicht. Das heisst, wir nehmen noch Verteidigung 2. Und 2 noch auf Technik. Und auf Dialog nehmen wir auch noch den Rest. So. Ich muss zuerst Viereck drücken. Ich muss mich daran gewöhnen, dass du das musst. Okay. Dann ist schon mal ein Vorteil. Da kann ich leider nichts mehr machen. Vorteile, was muss ich machen, dass ich die überkomme? Auf jeder Geraden, erst mit 4 bekomme ich da wieder einen. Okay. Besser als nichts.
Wir könnten mal schauen. So ein Bild so. Sieht zum Teil ein bisschen billig gemacht aus, muss ich gerade ehrlich sagen. Das geht auch nicht. Schauen wir mal, wo wir die einzelnen Leute finden. If you're falling sick, I don't want you near me. Don't worry. I wouldn't do that to you. We don't get a lot of visitors. Move along. Carry on. Spacer's choice takes care of its own. Staying long? Aha. Also wir könnten mal ins Tagebuch schauen. Konrad ist Friseurladen. Gehen wir mal in den Friseurladen. Der ist nämlich gerade da. Hallo, Zahlemann kommt. Please don't touch anything. Your hands are probably crawling with germs. Physical hygiene recapitulates moral hygiene. Cleanliness is next to lawfulness. Soll man schon einschüchtern, oder? So everyone says, until someone forgets to cough into their elbow, and then we're all dying of plague. I'm Conrad. You will report to me if your hair fails to meet Spacer's Choice aesthetic standards. You will also report to me in the event of your death, whereupon I will clean and prepare your remains for interment. Ah, gravesite fees. Silas and I had talked about this at length. I thought I'd made it clear my pecuniary situation precludes the necessary restitutions. As broke as pie crust, friend. Bidless, indigent, destitute. I simply cannot afford it. I am a blemish on the prosperity of our fair settlement. When I expire, I expect Silas to toss my body into a ditch. Was wollen wir? Das ist mir egal, Zeit zu zahlen, würde ich. With what? My own blood? Ja. Tell Silas I can't afford to pay. And that I fully expect to have my medical rights revoked for this dereliction. With my apologies. Some time ago, I fell ill with the plague. By the grace of the law, and through my own hard work, I'd proven worthy of treatment. Frankly, I don't imagine I'll earn that right a second time. The barber work hasn't been profitable, you see. I've had to keep this old place running with my own savings. Not a bad idea. But I'd need some kind of collateral. My pair of lucky clippers. No, that won't do. Your idea intrigues me, but I'm afraid I don't have anything to give Silas. I'm open to suggestions. Much obliged. Das ist ja super gelaufen. Jetzt kann ich etwas klauen bei ihm, wenn er schon nichts hat. Was passiert denn da? Was ist das?
Der hat Geld gemacht, das Drecksack. Die verkaufen Zähne von. Er hat alles gestohlen. Das machen wir nicht. Aber eigentlich haben wir da gute Info bekommen, dass der liegt. Verlogener kleiner Bastard. Was passiert eigentlich, wenn ich in diesen Schrank Sachen reinlege von mir? Waffenteile braucht ich dringend. What can I do for you? Ja. Du mal You know bezeugen. about Eugene? How? Then, you know Phyllis suggested selling off Eugene's gold teeth. I didn't approve of the idea then, and I don't approve of it now. Eugene's golden teeth were a family heirloom, representing 3 generations of poor dental hygiene. He took them to his grave. More than a few. Those teeth were his personal savings. I can't ask Silas to dig up a man's body and pry a few teeth loose from his jaw just to pay my bills. Can I? Yes, I suppose I must. Here you are. Gravesite papers affixed with my signature and an IOU. Auf das Mal. So, dafür beklaue ich dich nicht. Ich lasse mal einfach offen bei jedem, wo ich war. They Konzern. start asking you for some medicine, come tell me. Keep your distance, friend. This house is no place for a traveler. Was ist das? Das Krankenhaus? Da gehe ich vielleicht gescheiter nicht gerade rein im Moment. So, wir können wieder... Konrad haben wir. So, ich gehe nämlich denen nachher hier, markieren die mal. Der ist daheim. Der ist wahrscheinlich in dem Krankenhaus. Konservenfabrik ist eine. Und Landeplatz. Und vermutlich ist einer da in. Oder er hat das daheim. Der eine ist noch schwierig. Kantine ist auf jeden Fall nicht das Konservenhaus. So eine Fabrik, irgendetwas. Okay, vielleicht finde ich die mal, wenn sie nicht schon töten. I know how you feel. Wo ist da was? Gibt es da auf der Karte irgendeinen Eintrag? Das zeigt es mir genau an, wo ich her muss in diesem Fall, oder? Hier sollte einer drin sein. Ah, hallo Esther. I've got some time. Oh, I'm an actuary. That means I keep tabs on a worker's living expenses. How much it costs to feed, clothe, shelter, bury, and replace your average human worker. Technically, I'm employed by the Spacer's Choice Department of Human Resources. Oh, I'm an actuary. That means I keep tabs on a worker's living expenses. Technically...
die hat nicht viel zu sagen. Aber hier innen... Ist das der nicht zu Weg ist? I'm fine, Mr. Thompson. Oder hat er momentan Feuer runter? Whoa, did Mr. Thompson send you? Well, you tell Mr. Thompson I'll be right at my post. Tomorrow. Bright and early tomorrow. Because I'm definitely not plagued. As spry as a spring chicken. Siehst nicht so aus. You some sort of wandering alienist? Walking into a man's own domicile, pestering him about his mental state? What? No. I mean, I might be. That depends on who's asking. So Silas can afford a hired thug, but I still gotta pay him a burial tax. Silas knows, doesn't he? That's why he sent you. That's why he wants me to pay up. He knows. I'm dying. I'm not long for this world. The date of my expiration is fast approaching. And soon I shall be ushered through the great cannery in the skies. It's plague. Has to be. Silas knows. He knows I got one foot in my grave, and now he wants to charge me for the other one. I'll pay your fees. I don't want any trouble from Silas. But if you could see a way to freelancing for me, I could really use the help. Wie kann ich helfen, oder? There's a cache of anthracillin tucked away in the old community center. Powerful stuff. Stronger than what we got, anyway. I need you to break in, nab that medicine, and bring it back to me. Oh, da bin ich noch nicht sicher, ob ich das mache. I'll do what I can. I tried medicating myself with adrenatime. Didn't do much for me, as far as I can tell. Anyway, I can't just buy medicine. Distribution of medicine is strictly prohibited to any workers beneath the acceptable margin of health. Company policy. More like the company won't Is it treat me not? because I'm not healthy enough. You will not find any guards within sight of that old place. Marauders, on the other hand. Plünderer? I have it on good authority. There's a gang of them squatting there. I advise stepping softly. Okay, schauen wir Do noch. it then? Soll ich es machen oder nicht? Ja, wir machen You es. oblige me with your haste. I think I feel the plague spreading. Oh, Lord, it's in my spleen now. I can feel it. Vielleicht warte ich auch ein bisschen, schauen, was mit dir passiert. Just keep your head down when you're in there. Marauders have taken over. Probably tracking mud all over the archives. I know that, but I got nobody else to turn to. Reed would have wrote me up. Constable would have locked me up and wrote me up. Could have gone to see the good vicar, but I never did find my courage. So, 2 haben wir. You're making a mistake working Einer with zeigt es nach. Wish we had some better rations. Wo ist denn der dritte? Der vierte? Ah, hier. Zeigt es 2, dann gehen wir zuerst zu ihm. Hey, you hear about Wilson? Oder... Heard Marauders got in. Hier.
wieder alles stellen und ich weiss nicht, ob es irgendeine Technik gibt, dass du nicht gerade verwutscht wirst. Schön, wenn du hier etwas musst suchen, um ihn zu überzeugen. You the new worker? Whatever. Make it quick, Tenderfoot. I'm busy. Foreman Granger. Mind those words don't come out of your mouth unless preceded by yes, or right away, or thank you. Shit. Silas still on about that? Here, take the fees. I'd appreciate it if you didn't tell Reed I was late on my payment. Because they're not my fees and not my gravesite. Guy I worked with shot himself. I paid the bill. If you're not familiar with board law, you ought to be. Law requires delinquent gravesite fees to be paid by the deceased party's closest living relative, which meant me. Shame, though. Eugene was a good worker. Woke up one morning and put a round through his upper story. Can't imagine why. The kid was doing all right at his desk. We all thought he was an upstanding receptionist. Just between the two of us, I'm pretty shocked his weapon didn't misfire. Spacer's Choice handguns aren't the most reliable. Hat sich selbst gemordet. Wahrscheinlich ist er umgebracht worden. Eugene wasn't family. Yeah, I was the closest living person relative to his body at time of death. I'm the one who found him, you see, so I pay the fines. Suicide's a crime. The legal term is irreparable damage to company property. What Eugene did to himself was vandalism. I'm plenty serious. In fact, I'm a little upset Eugene didn't think things through. In other words, Edgewater would have been penalized pretty hard. Whatever Eugene was worth as an asset, we would have had to pay out of pocket to Spacer's Choice. Well, excuse you. I'll have you know, Eugene was an asset to us all. May his atoms be commended to the law. All I know is Silas asked me for Eugene's gravesite fees, which means he was approved for burial, which means his papers went through, which means the town's in the clear. I'm just glad to put this whole ugly affair behind me. Eugene can rest his bones in peace, and the rest of us can get on with our own lives. Ist das toll, sie darf jetzt zahlen für den, sie der nächste Angehörige ist. Sie hat ihn gefunden. You're some sort of freelancer? Ja, etwas Ähnliches. Die fressen die, also machen Essen aus denen. Ja, da gäbe es Sachen zu klauen. Verkaufsautomat entdeckt. Wo habe ich den Verkaufsautomat entdeckt? Wenn ich hacken kann ich auch verkaufen. Hacken 20.
da ein bisschen Sachen zu verkaufen. Aber ich darf noch nicht. Nein, ich kann noch nicht. Ich kann nur mal kaufen. Spritzen möchte ich gerne ein paar. Boah, sind die teuer. Eine. Ich leiste mir eine Spritze. Ich bin arm, hundsarm. Ich kann mir nichts leisten. Wo geht's da her? Will ich das? Weil ich kann nichts entwenden. Ich will nicht zum Oberdieb werden. Ich weiß nicht, ob ich zuerst muss lernen, besser tarnen oder so. Oder ob ich einfach auf Dieb gehen kann, aber ich weiß noch nicht, was das für Auswirkungen hat. So, jetzt fehlt noch der bei Landepiste. Ein bisschen viel Blabla im Moment. Die werden sicher noch spannender, die Aufträge. Hoffe ich mal. Sonst wird es bitter, wenn das ganze Spiel so ist. Lauf da her und besorg das, lauf dort her und mach das. Wo ist das Zeichen jetzt her? Es führt mich hier raus und jetzt wieder rein. Und wo sind wir da eigentlich? Das könnte ich knacken, aber will ich das schon? Oh, das ist nicht Stellen hier. Komm mal zu. Ob jemand rum ist. Was, die kämpfen jetzt mal? Seit wann greifen die an? Draussen haben wir die noch nie angegriffen. Strange. Das kann ich noch nicht auftun. Der hydriertes Wasser, genau. Also Wassertablette. Wasser, das du nass machen wieder. Das waren, glaube ich, Zigaretten. Warum darf ich da klauen? Kontakt. Das könnte sogar etwas sein für mich. Scheiße, komme ich nicht rein. Ah, bitter. Pep Pills Speed. Ich will nicht verkaufen. Was muss ich noch haben, dass ich das verkaufe? Hacking-Fähigkeiten verbessern. Lalala. Das ist auf jeden Fall nochmal das Dorf neben der Siedlung. Aber wir haben es hier rausgeführt und jetzt führt es mich wieder zurück.
komisch. Swarm. Und die sind zum Glück klein, oder? So der Finger schaut. Die Frage ist, wie viele von denen kommen. Block weiss ich auch nicht, sorry. Ah, mit links 2. Zack. Der will mich immer wieder hier rausschicken. Das verstehe ich nicht. Ich will doch da her. Choice Kantine. Das kann doch nicht sein. Dass wir immer da oben raus will schicken dort. Nachher wieder der Cursor zeigt wieder in die Richtung. Dabei ist da direkt ein Ausgang. Schnell jetzt nicht. Sorry, I'll just be a minute. Und dann schickt ihn einfach irgend zu einer Tür raus. Aber hier ist der richtige Ausgang auf jeden Fall. Taste of Freedom. Ohne den Boxen. Living in a Box. Ist das auch nicht? Das ist auch nicht stellen. Ich weiß nicht, das ist, wenn es niemand sieht. Das lassen wir noch. Zuerst schauen wir uns noch ein bisschen um. Aha. Ich werde doch nicht gesehen. Niemand hat mich gesehen. Wie der Wind. Ich tue wieder zu. Biomodul finden wir jede Menge. Aber Waffendings. Oh. Scheiße, ist das. Den Weg vorgekommen, da hätte ich umkehren. So. Thank the law. I've been requisitioning backup for months. Guess the boss finally came to his senses. You ever swung a truncheon? Let me see your rifling stance. I want to make sure you're up to snuff. Er verwechselt mich, glaube ich. The war! The coming apocalypse! Man versus machine! I'm talking about mechanical soldier. Cold, heartless automatons made of iron and lies. Just my luck.
I ask for backup and the boss sends me one of them simple folk. All right. Listen real close. Auto-mechanicals. Creatures forged in the fires of malevolence. I seen them over by the old power plant, clattering about, firing at the birds, orchestrating their uprising. When the swarms of mechanicals come clanging on over that hill, where will you be? Cowering beneath your cot? Or standing, shoulder to shoulder with the resistance? Ja, so. Ich glaube. Natürlich. I've been gathering up a war chest over the years. Saw tuna cans mostly, some Spacer's chaw, few bit carts. I'll reward you for your aid. Enlistment fees. Yeah, I suppose. Wouldn't want to give the Resistance a bad name. 75-Bit-Modul. They have sent a scout, prowling around the junkyard just behind our beloved town. This scout must not be permitted to return to its base of operations. Cross it off, then report back. Hätte man sich bei jedem können bekommen, Nebenmission. I told Silas I'd pay my dues if he agreed to join the Resistance. Guess this means he's finally heard the calling. Go on. I'm Ludwig Miller, Associate Security Officer for Transportation. Officially, unofficially, strictly between you and me, I am the only thing standing between Edgewater and total annihilation. Go on. You ever seen the way a mechanical just stands there? Just looking at you, scanning you with its murderous oculars. Mechanicals have been programmed to eliminate the human race. They've been programmed to replace us. First, they will rob us of our jobs. And once they have taken away our livelihoods, they will take away our very lives. Go on. Hat noch irgendetwas? Ja. Kann ich etwas flicken? Immer noch 4 Waffenteile. Aber komme ich vielleicht Waffenteile, wenn ich Waffen kaputt mache? Zerlegen. 60. Das sind echt die gleichen, die ist neuwertig und die ist auch neuwertig. Nein, was habe ich jetzt zerlegt? Pistole? Nein. Die etwas habe ich jetzt zerlegt, was ich nicht wollte. Das könnte man noch zerlegen. Die Schaufel, oder? Den nicht, den nicht. Gut, von dem haben wir, glaube ich, 2. Da zerlegen wir das. Das Biel behalte ich mal noch, ist nicht für... So wirklich für das Kämpfen ist es nicht tauglich.
Nur 5 Teile. So, schnell Inventar anschauen. Den könnte ich noch kaputt machen. Wie kann ich jetzt den nochmal? Jetzt geht es wieder nicht. Schnell ist wieder nicht. Ah, der geht jetzt. Ah! Die ich ausgewählt habe, kann ich nicht. Okay. Jetzt schnell ist der weg. Der rein. Immer die ausgewählt sind, kannst du wieder bewegen. Noch. Überkommungskabel kann ich nur stehlen. Das ist alles Diebstahl. Wo er mich da sieht, weiss ich eh nicht, aber... Da wäre ich froh, wenn ich mal wüsste, wie viel die Hackerfähigkeiten müssen sein, dass ich Sachen verkaufen darf. Ja, macht Zeug zum Verkaufen. Okay, jetzt kann ich glaube den Job zurückgeben. Wo ist Silas? Es gehen definitiv nicht alle Türen auf. Was ist denn da oben? Hundertste Folge, ich werde immer noch in den rumsäckeln. Oh shit, das sieht jemand. Das verstehe ich nicht, warum das als Stelle gilt. Die ist ja weit und breit niemand. So, ich gehe mal die Quest abgeben. Fancy threads. That some kind of hibernation suit? Yeah? What about him?
Verrate ich da der andere? It's what I'm contractually obligated to do. What's this about? Yeah. Funny thing, Eugene's body ain't where it's supposed to be. The night we were supposed to commend his body to the earth, I had his grave all dug up and ready, right? And so I thought, I'll just rest my eyes a bit. When I woke up, his body was gone. Spirited away, vanished. The footprints nearby suggested that Eugene was stolen by marauders. Or he rose from the dead. Let me know if you find anything. Soll ich das Geld behalten? You run into any trouble? Reliable work from a freelancer. That's gonna take some getting used to. And I'll buy you a drink sometime. Suppose you've earned it. One good turn deserves another. Abernathy was sick? With the plague? That's disgusting. I shook hands with the guy. I needed his fees because of his name. A, for Abernathy. He was at the top of my list, you see? Yeah? The colony ship? Are you talking about that old rumor? Some great big starship packed full of colonists what got lost in the aether never to be found again? Ain't heard that one since I was but a stripling. Can't say it was terribly convincing, far as rumors go. There a reason you asking? Hope's just a rumor, friend. Ancient rumor at that. Maybe you've been out in the sun too long. Why don't you head over to the cantina? Get yourself some zero-G brew. It's a brew that's good for what ails you. Look, I don't know what's got you caterwauling about Hope this and Colony that, but you need to stop, or there's gonna be trouble. So sollte das Problem werden. Trouble's in the asking. Or don't much care for folk running their mouths, spreading hoaxes and the like. Frankly, neither do I. Something I can do for you? Yeah? Kann ich ihn fragen. Da sind wir fertig. What? Mal gucken. Ist das wahrscheinlich, weil sie nicht gesehen reingehen, zählt so als Diebstahl? Ja, immer noch. Ich müsste da rein, ohne dass mich jemand sieht. Mein grösstes Problem ist immer noch, Zeug zusammenzubringen, für zu reparieren. Ich müsste eigentlich fast alles, was ich auf der Seite habe, zerstören. Das ich dann wahrscheinlich machen halt. Oh, schade, das so heftige Ladezeiten. So, hier sind wir gewesen. Da nicht wirklich. Können wir mit irgendjemandem reden? I appreciate the company and all,
but you really ought to leave. You don't want to be seen around me. Because I'm sick. You don't want to associate with people in the sick house. We're not worth your time. I'm in about as much trouble as I can be. No reason you ought to be tarnished by Wir haben einen Helm an, wir sollten theoretisch nicht krank werden. Figured it was obvious. I got sick. Couldn't get better on my own. Got moved here for everyone's sake. Maybe you don't know this, but there's a real simple reason you don't talk to the plagued. You don't want what we've got. Don't. Please. I could get into a lot of trouble. That's kind of you to say, I suppose. But I don't need help. What I need is to understand my own folly. Company always tells us, weak spirits lead to weak bodies. If I didn't want to fall sick with plague, maybe I should have worked harder. Maybe I should have taken more pride in my work. I really wish you wouldn't say those sorts of things. I told you once already. People could be listening. I'm feeling a touch faint. If you don't mind, I'd like to be alone for a spell. Er ist sicher gesund an diesem dreckigen Ort. You don't want me breathing on you. Irgendwie ganz wohl ist mir ehrlich gesagt nicht ein. Kann man die nicht mal killen da? Nicht sie noch gekillt. Das sind doch so wie Ratten, oder? Die sind schon tot. Die sind schon tot. Das wäre schon wieder Stellen. Das irgendwie auch schon wieder. Was ist jetzt da? Werden killen die so? Hm? Huh? What was that? Company ammo! Kopf, verdammt. Ist alles Stellen. Das sollte wahrscheinlich gescheiter raus mal. Mal schön die Pandemie verteilen. Da. Ne, Stibitz, ne? Das ist ja so scheiß Zustände, ich kann nicht mal etwas klauen. Hello. Never seen you here before. You a visitor? Welcome. On behalf of the Spacer's Choice family, let me welcome you to where am I again? Edgewater, jewel of the Vale. May the law bless our beloved cannery with 100 years of, what's it called? Productivity. That's the one. Yep, that's us. Productive. Oh, it's fine. I'm only on my 3rd bottle. I don't start heaving up my guts as long as I can count to 3. Company lets me imbibe as much zero-G brew as I can afford. Even gave me a discount on account of my injury. You jealous yet?
Yep. Got my mitt stuck in a rotor wheel. Shredded my wrist up real good. Conrad went and sewed up my hand, but I couldn't do much about the pain. Boss was real generous to me, though. Got myself a 5% discount on Zero G Brew. After the second bottle, the only pain I feel is emotional. Hey, Conrad's a surgeon. Well, he's a barber. That's like surgery, but for your hair. Dann lassen wir die mal. Zu gute Hände sieht es nicht so schlimm aus. Auf den ersten Blick. Da darf ich dich nicht ansprechen. I don't know you. Die auch nicht. Die Frage, ob ich mir als der Captain Hafen soll ausgeben. We don't welcome trouble. I don't know what you're about, but this here's a Spacer's Choice drinking establishment. We're all loyal, hard-working company folk here. Am I that easy to read? Yeah, we've been having some problems lately. Loyalty issues, lines in the sand. I know where folk in Edgewater stand. But you, I don't know you. If you're gonna have a drink, I'd like to ask that you do it within the premises. Can't have you taking drinks over to those deserters. Traitors. The lot of them. Bunch of folks decided they were tired of working and went out into the wilds to fend for their own selves. Town's already struggling to make quotas, even without that band of slackwits abandoning their posts. Bunch of lazy, shiftless rung leeches. Anyway, enough about them. What can I do for you? Ja, was soll ich? Do you now? And what makes you think Mr. Thompson wants to talk to you? He's a busy man. If you want to talk to Mr. Thompson, try ignoring your duties. He'll summon you up to that great big tower atop the cannery, and you'll get yourself a proper dressing down. Go ahead. The Hope? No, I've never mixed a drink by that name. I could get you a rum and something if you like. Wait, no, never mind. We're all out of something. Yeah, I got vague recollections of some folklore about a mysterious colony ship. You feeling a bit flushed? Look, why don't you go set yourself down in the corner before you get all tangle-footed? Then pretend you're drunk. Sober folk don't talk the way you are. Not unless they're looking for a trip to Tartarus. The Hope's folklore, all right? 60, 70-year-old folklore by now. The board don't approve of spreading seditious rumors and falsehoods. You're inviting trouble talking that way, and I don't want a part of it. Look, either shut your gob or stick a drink in it. We're done talking about this. Coming right up.